BJP aphan ning kachethe kavedet ajok Phongjangre polling station number 76 along APHLC vote pak 26 pen BJP aphan paremdet. Hemprek longle tik netum sangse, Karbi Rong Asar achethe peding nang, Karbi Recho achethe peding nang lapen Habe Pinpo achethe peding nang. Laso semi kedeng pen pini Phongjangre polling station number 76 along BJP Amarsing Tisso aphan 174, Congress Joyram Engleng 38, ASDC Jotson Bey 1, John Bernard Sangma, GSP 7, APHLC J I Kathar 200 avote chepalongsi BJP aphan pak 26 pen parem ponlo. National Party ningkan 23 kehai kedongthor keduk kesung anghor pen kachepajok un-edet adim non puthot Regional Party mate APHLC kehai ajok kachehok mekri buphrup kehai ning karong chekhang un-esi bang 200 sose armu, sarpi sarpo, riso ejang, aklimang phar atum chetodunsi kecho kejun ajaimek dengpon. Rat ameipi kebipon along Phongjangre APHLC PS Committee ameiphu Rajesh Rongpi mei kachepahemphu pon along kongchunbang Khonsing Teron pen mei kepha lapen alohi pachini ajaimek pachinipon. Alohi sarpo aman peng pen kachetongdun MAC candidate barim anparta APHLC lamjai sarpo Angtong Engti, Hamren CC ameiphu Moniram Teron, Hamren APHLC Hamren constituency dunmeiphu Birsing Terang atum chetongdunsi ardi dojot pen mei ingnipon. Non hetjong kachepatepon la MP akilik ahut, MP election ahut, dak Hamren homosti pen ta haidundetlo, anparta dak Phongjangre pen ta haidetlo, laso ning kacheparongji aphansi pini dak kecho kejun amei biponlo, lasi dak nangchetongdun longlo, ning samjinlo. Lahelo, ke-ong alam ke chethan ojethai pen non hetjong MP kilik along ilitum angthek ketheklong ke lahelo. Adang pi langdamlo pulo tangte konat nat ma ilitum pini Karbi akhei pen kechenglok dak inglong aso atum kedo kachepatum adim an abang ke ilitum chipu chisorsa thai avelo, ilitum chepahai un thailo. Non Hamren le punon, Socheng le punon, dak ta ilitum si ke-onglo, lapen la ke-ong ajoine si hai ta haidetlo. Lasonsi Rongkhang along ta heno-elo. Rongkhang along ta non pini pak 890 abat si dochotlo, dak ta nonke unpo athema dak Rongkhang along ta ilitum si ke-ong, amatsi dak ta angthek kemesenlo. Kedamtang 2001 aningkan helo ladak Regional Party kehai padusilo, lapen 2001 pen pining 2024 aningkan ansi Regional ladak kachehai thu. Mane ningkan 23 angbong ke ladak National Party atum si capture detlo. Lasi ning thepiklo, la non kachehai pen abangke, mane Regional Party atheke la APHLC si haiverpo pusi ning thelo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.